Acu yellan ass-agi? Bon, yella Naṣer Sayed, les anciens, akked Dda Muḥend Ayt Semlal, yella le groupe-agi n Ǧamal, Dda Ǧamal At Ṭaher, Maziɣ, bon, yella Ḥemza, groupe Choc, yella Muḥend Keṭṭaf, yella Hilal, yella Karim Ḥab. De toute façon, ncallah, ulac win nettu. Tanemmirt-nwen, ncallah d tameɣra igerrzen. Saḥit. Allez, bonsoir à tout le monde. Ḥemmleɣ ma yedin ḥemmleɣ, ay yettrus ɣef wul-iw ubrid, ad ur-t-igen amzun d tafga, ay iferrun yiwet tayri. Ḥemmleɣ ma yedin ḥemmleɣ ɣef wul-iw ubrid. Afus i gma-tneɣ Akli. Tanemmirt. Tiɣratin a tulawin. Kulci mebṛuk i gma-tneɣ Ɛmuṛun, nettmenni-ak Ṛebbi, ncallah. Tanemmirt-nwen. Rrekba tafsut, fell-am teɣli-d takuyt, lwerd ur yefsi. Argaz tameṭṭut, ur d asen-yefli ɛlaqut, imi ara d-yeḍli. Ass-a temmut, yeɣli fell-am tamurt, s terṣaṣt tamezwarut i d-takuli. Ass-a temmut, yeɣli fell-am tamurt, s terṣaṣt tamezwarut i d-takuli. Allez, bonsoir à tout le monde. Wali, wali, d axeṣṣar, beḥri tullas iṣelɛa. Wali, wali, d aserwal, beḥri tullas d aṣelɛa. Wali, wali, d axeṣṣar, beḥri tullas iṣelɛa. Wali, wali. Afus i gma-tneɣ Lyas. Tanemmirt-nwen. Afus i gma-tneɣ Meḥmud. Tiɣratin a tulawin. Nettmenni Ṛebbi, ncallah. Tiɣratin a tulawin. Aḥuddu aḥunnu fell-ak. Afus lameɛna, nekk kerheɣ-ak akka, aya. Afus lameɛna. Aseggas mebṛuk i gma-tneɣ. Bien sûr, c'est l'organisateur, le manager, bien sûr. Bien sûr, on est avec. Bien sûr. Ass-nni tanemmirt i ɣ-tefkiḍ afus a taddart-agi. Ad s-nefk i gma-tneɣ Muḥend, organisateur n tmeɣra-agi. Afus i gma-tneɣ Muḥend. Tanemmirt-nwen. Yasin, tanemmirt i Yasin. Afus i xali Yasin. Afus i Dda Yusef. Fkan afus ar taddart. Tanemmirt i lɛun d-nniwen. Tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. De toute façon, ma yella win ttuɣ, yesmeḥ ṣṣḥab deg lkuriti. De toute façon, ɛawnen-aɣ akk, aṭas n ṣṣaḥa. Et tout le village, bien sûr. Ad nwali ɣer ccna, Karim Ḥab. Allez, bonsoir à tout le monde.